Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau na, hnub no kuv kuj rov qab muaj caij muaj nyoog es ho rov tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum tshooj Huab Cua no dua. Los kuj vam thiab cia siab ntsoov ntsoov hais tias nej cov ua niam ua txiv cov phooj cov ywg tsis hais tus nyob deb nyob ze nyob rau qhov twg li, nej txhua txhua leej txhua tus cov uas tseem tau qee zias lub caij lub nyoog es ho tig rov qab los koom los mloog nrog rau kuv los kuv kuj ho tsuas thov kom sawv daws ho tau txais txoj kev lom zem los yog tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Hnub no kuv kuj yog los tham ib txoj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Tus niam tsev no hais tias txoj neej neeg ntawm no mas yog ib txoj muaj tseeb kawg nkaus no na. Es yog li no cov phooj cov ywg cov niam cov txiv nej sawv daws nej ho rub lub siab ntev koom nrog rau kuv seb kuv ho yuav coj tau peb nrog rau zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus zoo li cas. Xws li txoj neej neeg ntawm tus niam tsev ntawm no nws hais tias, nyob li txoj kev tshwm sim los yog txoj neej neeg kuv yuav muab coj los tham rau sawv daws tau mloog ntawm no nws yog ib txoj kuv tau ntsib tau pom ntawm kuv ob lub qhov muag los mus. Kuv yuav muab tham raws li qhov kuv tau pom thiab cov laus lawv tau muab piav rau kuv. Peb ua tib neeg nyob, tus tib neeg uas tau los txais txoj kev khaum kev npam, tau los quaj hu ntuj qas, tus ntawd yeej yog ib tug neeg muaj pluaj siab nyoos siab phem siab lim hiam. Tus neeg uas muaj lub siab nyoos siab phem siab lim hiam mas tus ntawd yeej yog phem puag nruab thiab los, tsis yog nws yuav los mus kawm ntawm ib leej ib tug twg, xyaum ntawm ib leej ib tug twg los. Tos luag tej laus luag hais tias ib pab nkauj muam ib pab me tub me nyuam cov zoo tag los yeej muaj ib tug yeej cov phem yeej muaj tiag. Txoj kev tshwm sim ntawm no mas yog los mus raug kiag rau kuv ib tug nyab. Kuv tus nyab ntawm no yog peb hlob tus tub tus nyab kiag, kuv yog txiv ntxawm yug. Kuv tus nyab ntawm no muaj lub npe hu ua Nyab Tswv Vaj, peb yog cov ntxhais nkauj Hmoob xeem Thoj. Nws lub neej nws tau los mus txais ib txoj kev khaum kev npam loj loj, tau los mus quaj hu ntuj qaws thov ntuj thov teb. Nws tau los mus tag lub neej txoj sia nyob rau thaum xyoo 1988, 89 uas yog peb nyob rau Nplog teb. Tab sis kuv tus nyab ntawm no mas nws yeej coj phem coj tsis ncaj puag thaum nws yog ib tug me nyuam ntxhais los mus. Thaum nws tseem nrog niam tais yawm txiv nyob, nws yog ib tug me nyuam ntxhais, txij thaum nws loj hlob paub tab los mus, nws yeej tau tsim yam phem phem tseg lawm. Vim nyob rau lawv lub zej lub zos ntawd mas txawm muaj ib tug ruam nyob kiag rau ntawm lawv qab tsev. Tus ruam no mas yog tus ntxhais, tab sis nws kuj ho yog phaum hlob uas kuv tus nyab no lawm. Tus ntxhais ruam no mas nws yug los nws yeej ruam ruam, nyob tau tug niag qaub ncaug nrog zig, yeej tsis txawj hais lus tab sis txawj piav tes. Nws kuj lag lag ntseg, nws kuj ho tsis tshua pom kev no na. Ces tus ruam no mas muab hais los lawm tej zaum lawv niam lawv txiv yeej tsis tshua hlub tus ruam no thiab. Thaum lawv mus liaj mus teb lawm lawv tshwj rau tus ruam noj los kuj tshwj tau rau. Thaum tshwj tsis tau los yeej kav liam tus ruam, ces tus ruam tshaib tshaib ces tus ruam pheej mus ncig zej ncig zos thov noj thov haus. Mas tus neeg ruam mas nws tau noj nyob rau cuab yim neej twg lawv tau pub tau rau nws noj los mas nws yeej mus zov zos mus ib luag taw rooj taw ntsa kom luag hais rau noj rau haus li na. Ces yog li no, peb tus nyab ntawm no mas thaum nws loj paub tab los mus ces nws yeej ntxub ntxub tus ntxhais ruam no kawg nkaus, pom thaum twg mas yeej cem yeej ntiab yeej ntos. Tab sis tus ruam ntawd ces niag yeej plaub hau ntxhov poog, qaub ncaug nrog zig, ris tsho los lawv ntxhua tau rau hnav ces ntxhua, tsis ntxhua los yeej yog dub pes nciab, ntuag los ntuag, ho tsw ntxhiab los tsw ntxhiab. Ces kuv tus nyab ntawm no nws yeej ua thaum nws muaj hnub nyoog yog 12 13 lub xyoo es nws paub paub tus cev, nws txawj txawj nyiam huv ntawd los lawm. Tab sis nws lub neej mas nws pom tus ruam thaum twg ces nws nto qaub ncaug, nws ntiab, txog ntua rau qhov hais tias ntiab ntiab tsis mus lawm, vim rau qhov hais tias leej niam leej txiv los yog niam tais yawm txiv mas pheej hlub hlub tus ruam ntawd thiab, ces pheej hais zaub hais mov rau tus ruam noj, tab sis tus ntxhais mas ntxub ntxub kawg nkaus. Ces yog li no ruam tau noj lawm ces ruam tuaj zov zos, ces thaum niam thiab txiv tsis nyob lawm ces peb tus nyab no ua rau tus ruam ntag na. Ces nws yeej rho khauj tsiav nplawm tus ruam, nplawm tag los ruam khiav mus ib ntsis ruam rov tuaj dua, rov qab tuaj mus nyob tus niag qaub ncaug nrog zig, rov qab yuav thov zaub thov mov noj. Ces thaum peb tus nyab ntawm no nws los loj hlob, nws los paub tab txawj tu zam tu cev hnub nyoog 12 13 lub xyoos ces nws paub hais tias qhov twg yog qhov qias, qhov twg yog qhov ua rau ruam tsis tuaj, qhov twg yog qhov ua rau ruam chim es ruam mus tsev ruam thiaj li yuav tsis tuaj noj tuaj haus lawm. Ces nws tau muab zaub muab mov coj los mus tov cov npua qhauv peb pub pub npua rau ruam noj. Los niag ruam ruam, lawv muab npua qhauv rau yus noj los lub qhov ncauj lub plab tshaib tshaib lawm ces noj rau hauv plab. Ces nws ua li no tag los tus ruam rov qab tuaj zov zos thiab. Ces nws thiaj li tau muab quav qaib quav npua coj los mus tov xyaw cov zaub cov mov rau ruam noj na. Ces nws lub neej ces cov muab quav qaib quav npua tov rau ruam noj no ces nws yeej hais tias nws tsis ua ntau zaus, nws tsuas yog ua ntshe yog li ob zaug rau peb zaug ntawd xwb. Tab sis thawj thawj zaug ntawd xwb ces ruam twb tsa tes thov ntuj thov teb quaj huv ntuj qaws lawm. Nws muab piv hais tias nyob rau ib hnub thaum ntawd mas tus ruam tuaj zov zov nws ces nws ntxub ntxub tus ruam. Ces nws tau hais tau ib co zaub co mov no na, ces nws muab tau ib co quav mas cov quav ntawm no mas yeej yog cov quav neeg ntag, yeej yog nws tso rau ruam noj ntag. Ces nws txawm muab cov quav no coj los mus do xyaw cov mov ces muab rau ruam noj ces yeej tus ruam ntawd tos nws noj thiab los nws yeej tsis tshua pom kev. Ces nws noj tau ces nws paub hais tias yog peb tus nyab ntawm no ntxub ntxub es tus nyab txhob txwm ua rau tus ruam. Ces ruam noj tau ces iab tsw phem tsw ntxhiab ces ruam chim ces ruam nim no tsa kiag ob txhais tes rau saum ntuj tsis txawj hais lus tab sis mas quaj huv ntuj qaws. Ces quaj ngij ngij ngaj ngaj cuag twm nim no ntaus ncas ces quaj huv ntuj qaws lauj los nws kuj kav liam thiab. Tus ruam quaj quaj ces tus ruam muab cov zaub mov ntawm no yuj pov tseg lawm, ces tus ruam mus tsev. Ces nws paub hais tias nws ua li no ruam tsis tuaj lawm ces hnub tshiab ruam rov qab tuaj ces nws rov qab ua li ntawd dua ces nws tau ua peb zaug na. Nws tau ua peb zaug ces ruam tau foom, tau quaj huv ntuj qaws. Ces yog li no tom qab peb tus nyab ntawm no nws txawm loj nto nkauj tiav hluas nkauj los mus ces peb tus tij laug uas yog Vaj ntawm no txawm mus tham. Txawm mus tham tham ces ob tug txawm sib nyiam mas peb tus nyab ntawm no nws yeej yog cov neeg loj siab ntshua zoo zoo nkauj thiab muaj muaj caj npab tes taw muaj muaj nqaij. Ces yeej tsis muaj leej twg yuav paub txog hais tias peb tus nyab ntawm no yog ib tug neeg muaj pluaj siab nyoos siab phem siab lim hiam tau tsim tej yam phem phem tseg. Ces ua tom qab no mas tus ntxhais ruam ntawd nws yeej los tau ploj tau tuag lawm na. Ces peb tus nyab no txawm los mus yuav peb tus tij laug uas yog peb hlob tus tub Vaj ntawm no ces txawm los ua neej nyob ces ob tug txawm los muaj thawj thawj tug me nyuam ces yog tus ntxhais. Ces yug tau tus ntxhais ntawm no los txog mas tus ntxhais ntawm no thiab kuv peb mas yog tib phaum neeg. Tab sis tus ntxhais ntawm no mas nws ho yog cov neeg muaj muaj caj npab tes taw, nws ho yog cov neeg loj sai sai, ces nws kuj xub mus ua neej rau kuv. Ces ua cas peb tus nyab ntawm no txawm los mus yug tau tus me nyuam thib ob ces yog tus tub. Tus tub ntawm no mas lub npe hu ua Vwm, tab sis yug tau los txog ces ob txhais ceg ntawd ces yeej muag li muag luas, yeej mus tsis tau kev ib txwm los mus thaum tus me nyuam yau yau ntawm xub ntiag los mus txog rau tus me nyuam loj, ces tus me nyuam yeej mus tsis tau kev, tsuas yog swb tau lub pob tw nkag tau xwb, ob txhais tes mas yeej muaj zog zis, tab sis yeej nkhaus niv nkhaus nom, zoo li cov niag neeg xiam oob qhab yeej yog ib tug me nyuam ruam. Nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd qaub ncaug nrog zig. Ces ua cas yug tau tus me nyuam tub Vwm no los txog ces tu tu tus me nyuam tub no tsis txawj mus kev ces thaum tus me tub no nws txawj swb nws lub pob tw txawj nkag ntawd los mus ces peb tus nyab no yeej ntxub ntxub tus me nyuam kawg nkaus, yeej coj rau tus me nyuam zoo tas li hais tias yeej tsis yog yus roj yus ntshav, tsis yog yus yug na. Ces mus liaj mus teb los txog mas tus me nyuam ntawm no tej zaum yeej yog nim no ruam tau foom es nws rov qab los tsim nws niam ntag. Vim rau qhov hais tias nws ua qhov phem mas tsis yog ua rau leej twg, yeej ua rau nws niam nkaus nkaus xwb. Tus ruam no mas nws txawj txawj tso quav tso zis tab sis nws tso thaum twg mas tso rau hauv taus ris, tso qhov twg mas tso los mus tso rau ntawm taw rooj, tso kiag rau qhov uas tus leej niam ntxub ntxub es kom tus leej niam rhuav tus ruam ntawd tshaj plaws xwb. Tsis tag li ntawd, thaum tus ruam ntawd los muaj hnub nyoog yog 12 13 mus rau 14 lub xyoos, tus ruam ntawm no mas txawj txawj tsim nws niam. Nws niam tej ris tsho nyob rau qhov twg mas tus ruam ntawm no mus loj coj los mus ntaus ua zes npua coj los mus nim no do av, nphoo av kom qias neeg. Thaum nws nphoo av tag li no, nws dim zis dim quav mas nws tsis tso pem tej nram tej, tso tshooj rau leej niam cov ris tsho nkaus nkaus xwb. Qhov no yog ib qho uas peb pom nyob rau hauv lub neej hais tias yog vim li cas ho tsis tsim rau leej txiv, ho tsis tsim rau tej hlob los yog cov yau. Leej niam cov ris tsho los yog leej niam cov khoom nyob qhov twg ces ua rau leej niam xwb. Cov peb tus nyab Tswv Vaj ntawm no txawm ntxub ntxub tus ruam mas mus liaj mus teb los txog ntua yog tus ruam ua yam twg txhaum mas muab ntaus muab ntswj pob ntseg, muab ntaus qhov ncauj qhov ntswg los ntshav liab pes vog los nws yeej tsim npaum li ntawd. Yog li no nws ua ua los mus txog ntua rau thaum uas tus ntxhais hlob ntawd nws loj ntos nkauj, ces tus ntxhais hlob ntawm no mas nws yog ib tug txawm hlub hlub tus tub ruam no kawg nkaus. Nws muaj qab muaj tsuag mas nws tshwj zias rau nws tus me kwv ruam no noj xwb, tab sis leej niam mas ntxub tus ruam mas ntxub tshaj plaws thiab. Cov tus ntxhais txawm loj nto nkauj ces tus ntxhais txawm mus yuav txiv lawm na, ces tshuav peb cov nyob tom qab muab hais kiag hais tias yus yeej phem nkauj thiab, ces yus yeej tsis tshua muaj hmoob ces yus yeej yuav txiv lig lig los yog mus ua neej lig lig na. Kuv los yuav kuv tus txiv mas kuv twb yeej yog muaj hnub nyoog 20 tawm lub xyoo kuv mam li los yuav kuv tus txiv. Ces yog li no peb tus nyab ntawm no nws los tsim nws tus tub ntawd mas tus tub no mas nws yog cov neeg uas ob txhais ceg tuag lawm, nws lub duav ntawd muaj zog, tab sis qaub ncaug nrog zig tsis txawj hais lus. Ces thaum nws loj tuaj ces nws nyiam nyiam cov tog ntoo uas peb Hmoob muab txua txua ua tsheb na. Lawv cov laus mas lawv yeej txawj txawj txua tuj lub, txawj txawj txua tej nyuag tsheb ntoo ua si es txua tsheb kaum av li ub li no los yog txua yam khoom ua si na. Ces peb tus tij laug ntawm no, tus tij laug Tswv Vaj ntawm no mas nws nyiam nyiam txua cov rooj cov tog, nyiam nyiam txua tej yam khoom los rau tus tub ua si. Ces tus tub ntawd nws nyob qab vag tsib taug ces nws pheej muab cov tsheb ntawm no tsav ib hnub ib hnub, nim no kov hmoov av ib hnub ib hnub li. Tab sis thaum twg dim quav dim zis mas nws los tso rau ntawm taw rooj, tso rau nws niam tej ris tsho xwb. Ces yog li no los mus txog ntua rau thaum tus leej niam ntxub ntxub es tus leej niam yeej tsis xav yuav tus tub, yeej xav kom tus tub tuag xwb. Tab sis kuj ua tsis tau li cas, kuj yog yus yug lawm, ces pheej muab tsim pheej muab ntaus no na. Pheej muab tsim muab ntaus ces ntshe tus leej niam ntxub tus tub heev vim rau qhov tias tus tub pheej tso zis rau nws cov ris tsho. Cov ua cas xav tsis txog hais tias tus leej niam yuav muaj ib pluaj siab nyoos siab phem, vim rau qhov hais tias tus tub ntshe nws yeej thawj thiab yug los mus tsim leej niam, vim leej niam yeej tau ua phem rau ruam nram ntej ub lawm. Ces lub ntuj yeej muaj qhov muag na, txawm tib neeg tsis pom los lub ntuj yeej pom. Ces ntshe yus yeej yog neeg siab phem nyob rau nruab thiab ces yus tsim yam ntawd tseg lawm ces yam ntawd rov qab los mus cob caub rau koj kom koj muaj ib tug es zoo li ntawd kom koj rhuav rhuav koj tsim tsim nws es kom koj tau tu nws, kom koj ntxub nws es koj lub neej tau txais yam phem phem li ntawd raug rau koj. Ces peb tus nyab ntawm no txog rau qhov hais tias nws ntxub nws tus me nyuam es tsis xav kom tus me nyuam tso quav tso zis lawm na, vim rau qhov hais tias tsis ua rau lwm tus ho ua rau nws nkaus nkaus xwb. Ces lub xyoo ntawd mas ntshe twb yeej yog xyoo 83 los rau 84 ntawd lawm na. Peb nyob rau Nplog teb ces sawv daws txom txom nyem ces pheej cov niag hlua nyuj hlua nees tej mas peb pheej mus cog cov ntoo maj ntoo ntuag es coj mus laws es coj los mus, lawv pheej hais tias paws ntuag paws ntuag ntawd na, coj los mus ua hlua nyuj hlua nees xwb. Ces hlua lwm yam mas yeej tsis tau muaj na. Cov ua cas tus nyab Tswv Vaj no ib hnub ntawd ces nws txawm ntxub ntxub tus ruam lauj, ces nws txawm muab ib txog me nyuam hlua ntuag me me, ruaj ruaj khov khov txoj nyuam hlua ntuag ntawd na. Txoj me nyuam hlua ntuag mas txawm yog ib me nyuam qais koj tsis tau xuab los kuj xij, tab sis mas yeej yog cov hlua khov khov kawg nkaus. Ces nws txawm muab tau ib txog me nyuam hlua soob soob li ntawd coj los mus muab tus tub uas yog tus Vwm Ruam no na, niag tso tso zis, ces nws txawm muab txoj me nyuam hlua ntawd coj los mus khi nim no tus me nyuam noov los yog peb hais tias qhov chaw ua neeg ntawd kom txhob tso zis lawm. Ces tus leej niam ntawd tau los muab nws tus tub ntawd khi qhov tawv saum lub ncauj taub hau saum no es khi kom tso zis txhob tau lawm. Ces nws muab khi rau ces tus ruam daws tsis laib lauj, niag ruam ruam ces nim no mob ces nws pheej zaum tsis txawj hais lus ces pheej zaum ces pheej ntsaj tej niag zaj tej niag zaj xwb. Ces tus leej niam muab khi li no mas tus tub ntawd muab hais kiag hais tias peb hlob los mus rau nim no tus tij laug uas yog Tswv Vaj ntawd no los lawv yeej hlub hlub tus ruam thiab lawv yeej tsis hlub npaum cov na. Niag ruam ntawd ces lawv phab vaj hais zaub hais mov rau noj xwb, ho lub cev tej khaub ncaws ris tsho ces yog tsis dub dub npaum li cas lawv yeej tsis ntxhua thiab. Ces qhov no mas yog qhov yus pom uas hais tias peb tus nyab ntawm no tau los mus ua li ntawd rau tus ruam, ces muab txoj me nyuam hlua ntawd coj los mus khi rau tus ruam qhov chaw ua neeg ces tau yog xya hnub xya hmo. Ces ua cas tus ruam ntawd nyob mas thaum khi tag kiag ntshe yog ib ob hnub ntawd xwb ces tus ruam twb pib mob plab vim rau qhov tso tsis tau zis ces lub plab zis loj zus loj zus, thiab nws yeej mob qhov chaw ua neeg ntawd na ces nim no tso tsis laib zis ces tus ruam zaum khwj ywb ces tus ruam pheej qw ib zaj mas ob txhais tes mas pos raws lub plab ho pos raws nim no qhov chaw ua neeg ntawd xwb. Ces nws qw ib zaj ib zaj ces thaum tus nyab no muab nws tus me nyuam qhov chaw ntawd khi mas txoj hlua ntawd nws muab txiav luv luv thiab na. Ces zoo ib yam tej ko taw npua es koj muab hlua khi npua txhais ko taw es thaum o voos tuaj ces txoj hlua yuav nyob rau qhov sab hauv ho o tuaj npog lawm ces tsis pom txoj hlua lawm. Ces ua cas tus me nyuam ntawd pheej quaj qw es lub plab ntawd twb khov twb mob los tau yog nim no rau xya hnub ntawd tus me nyuam lub plab loj zus lub plab mog lub plab zis ntawd ces khov tag lub plab loj loj su nphoob tuaj nraum no lawm. Ho tus me nyuam pheej quaj pheej qw ib zaj ib zaj mas pos rawv nim no qhov chaw ua neeg ntawd xwb. Ces tus leej txiv los mus xyuas los ua cas qhov chaw uas yog tus noov ntawd no yog nws o o na ces lawv cov laus mas lawv hais tias yog cua nab tshuab es ua npuag no na, ua npuag es thiaj o li ntawd ces pheej muaj mus nrhiav tshuaj coj los pleev. Tab sis qhov tseeb tiag mas tus leej niam twb muab zawm lawm ces txoj hlua nyob qis rau hauv ces pheej tsis pom ces pheej o liab ploog xwb. Ces tab hov tshuaj nrhiav tshuaj los mus pleev tus tub ntawd qhov chaw ua neeg ces tus leej niam ntxub ntxub ces tus leej niam tsis qhia li lauj. Lawv hais tias koj niam pab mus nrhiav tshuaj es tus me nyuam pheej mob mob lub plab li no yog ua cas mus nrhiav tshuaj los tus leej niam yeej hawv qaws hais tias, niag ruam, nws cav tsis ua rau nej, nws ua rau kuv. Thaum twg nws tso quav tso zis mas tso rau kuv xwb kav liam, mob mob es tuag los puam chawj. Tus leej niam yeej hawv qaws li no na. Ces tus leej niam los yog peb tus nyab Tswv Vaj ntawm no ces nws yeej tsis kho nws tus tub ntawd ces sawv daws nrhiav nrhiav tshuaj tau xya hnub yim hnub ces tus me nyuam nkees kiag lawm lauj. Noj los noj tsis tau ho ntsej muag daj tseem, lub plab zis ntawd ces yeej tso tsis tau ces lub plab loj loj tuaj ces lawv hais tias tsam ib ntsis cua nab tshuab qhov khoom ntawd twb o liab ploog lawm ces yuav raug dab ces tab ua neeb ua yaig xwb thiab. Niag thaum ub ntawd los sawv daws txom txom nyem tsev kho mob tsev tshuaj los yeej tsis muaj nyob rau qhov twg thiab. Ces mob li ntawd ces tab los mus ntoj neeb nthuav yaig, nim no mus saib saub saib yaig qhov ub qhov no xwb, los ua ces tsis chwv ces tau xya hnub yim hnub ces tus me nyuam sab sab, tus me nyuam nkees nkees ces twb yog tus me nyuam yuav tuag es tus me nyuam twb quaj hu ntuj qaws na. Tus me nyuam ob txhais tes twb nuv ntuj ho hais tsis tau lus tab sis cov kua muag mas ntws si, thaum ntawd mas ntshe mob dhau lawm. Ces nws ob txhais tes tsa rawv rau puag saum ntuj ho cov kua muag ntws si, ces nug nws npaum li cas los nws tsuas muab nws ob txhais tes ntawd coj los pom nws tus me nyuam noov ntawd xwb, vim rau qhov tias tus noov mas thaum muab txoj hlua zawm zawm es voos tuaj mus ces yeej o loj loj lawm na, luaj nkaus cov qos liab nrab ntawd lawm ntag. Ces tib yag niag kheej lam o liab ploog ho yav nrad mas xiav lus tab sis yav pem dub ncauj uas tus leej niam muab khi pem no es o voos tuaj mas liab ploog xwb. Ces tus me nyuam nim no lub zog ntaug zus ntaug zus los lub kua muag yeej tsis tu ho quaj huv ntuj qaws. Ces twb ua txog rau qhov hais tias tus me nyuam txoj sia tu no es pab tsis tau cawm tsis tau, tsis muaj leej twg paub hais tias yog tus leej niam muab txoj hlua ntuag ntawd coj los mus khi tus me nyuam qhov chaw ua neeg ntawd tso tsis tau zis thiaj li npo zis thiaj li mob lub plab fuam tuaj mus txog rau qhov nyob tau xya yim hnub ntawd tus me nyuam tuag. Thaum tus me nyuam tuag es muab tus me nyuam ntawd coj los mus tu zam, tus leej niam uas yog peb tus nyab Tswv Vaj no mas nws hais tias tus ruam ntawd tuag lawm ces yeej tsis pub kom poob ib tug qaib tug npua rau li ntag. Niag siab phem lim hiam tag npaum li ntawd nyob rawv hauv vaj hauv tsev, quav ceg kov hmoov av tos noj tos haus xwb, es tseem tua qaib tua npua ua dab ua qhua rau nws li cas. Ces tus leej niam ntxub ntxub ces tus leej niam yeej hais tias kom muab luag ko taw coj mus khawb qhov faus, muab luag coj mus cuam qhov zeb qhov ntuj xwb. Los tej kwv tej tij kuv txiv lauj, peb hlob lawv lauj txawm hais rau tus tub tus nyab ntawd hais tias txawm li cas txawm yog ruam ruam los yog yus roj yus ntshav lawm, kav tsij nrhiav tsiaj los muab ua dab ua qhua. Nim no ua tsis ntev los twb ib hnub ob hnub ntawd coj mus faus los pob. Ua cas yuav mus tsim tsim tus ruam no, nws muaj mob muaj nkeeg kho tsis zoo lawm nws thiaj tuag. Ces twb tau los mus cem cem peb tus nyab Tswv Vaj no ces tus nyab Tswv Vaj no nws yeej tsis quav ntsej tus ruam, thaum tus ruam tuag los nws yeej tsis poob ib lub kua muag na. Ces nws tsis qhia lauj, ces txog ntua rau qhov tias tus ruam ua nruj nriaj txoj sia tu es cov laus lawv muab coj los mus tu zam na, ces lawv mam li los mus ntsuam xyuas ces ua cas thaum lawv mus tu zam ntawd mas lawv yuav muab hle ris tsho kom tag es los mus kho zam rau. Ces mam li los mus xyuas qhov chaw ua neeg ntawd ces thiaj los nug tus tub Tswv Vaj ntawd hais tias tus me nyuam mob li no es nws yeej tsuas yog tso tau quav xwb ho zis ces yeej tso tsis tau. Ces xyov yog tim dab tsi rau ntawm qhov chaw ua neeg ntawd lawm ces o o, ces peb hlob ntawd nrog rau kuv txiv mam li mus ntsuam xyuas zoo zoo qhov chaw ua neeg ntawd es qhov o o ntawd seb yog ua cas no na. Mam li mus muab plhws muab ntxeev mus rau sab hauv ces ua cas txawm pom lub me nyuam voj hlua uas tus leej niam muab khi ces muaj ib txog kab dub dub nyob rau hauv ces paub hais tias yog qhov dab tsi nyob rau hauv lawm lauj. Ces mam li nrhiav riam coj los mus kis txoj me nyuam hlua ntawd muab hlais tau tawm los mus mas thaum txoj hlua tu nrho mas cov zis paim hauv tuaj mus mas tsis paub hais. Cov zis txhuav hauv lub plab o o hauv tuaj mus es nrov txhej npaum nkaus li roj hmab tuaj mus tsuag rau peb tus hlob ntawd thiab kuv txiv tej ntiag tsho tej ris tsho ntawd mas tsw tsw ntxhiab tsw phem. Ces thaum tsuag tag li ntawd ces nkawd mam li ua tib zoo mus xyuas txoj ntawd seb yog dab tsi ces xyov yog dab ua siab los yog kev khaum kev npam txoj niag ntawd mas yeej zawm nqaij ces yeej khub tej nyuag nim no kauv los yog khub qhov hauv ces yeej tsis paub hais tias yog txoj hlua ntuag lawm. Tab sis yog muaj lub pob me me uas zoo ib yam tej hlua es koj coj mus khi rau tej nyuag pob ntoos tej koj ob ntxees mus xaus nkaus ces muaj lub me nyuam pob ntawd thiaj paub na. Yog tsis muaj lub me nyuam pob ntawd mas yeej tsis paub hais tias yog tib neeg khi. Ces muab lub me nyuam voj ntawd coj los mus ntsuam xyuas ces muaj lub qab pob ntawd ces o, paub hais tias muaj neeg khi lawm lauj. Yog hais tias tus ruam no mas tej zaum nws yuav tsis muaj tswv yim muab hlua coj los mus khi nws tus noov ntawd, yuav tsum yog ib leeg ib tug twg khi lawm ces los mus nug tus hlob tus yau nug niam nug txiv los tsis muaj tus lees. Ces nug nug tsis muaj tus lees ces thaum tus tub Vwm no tuag mas tus niam laus los yog tus ntxhais hlob hlob ntawd tuaj mas tus ntxhais hlob quaj heev na. Tus ntxhais hlob ntawd mas yog tus hlub hlub tus me kwv ruam no kawg nkaus ces nws mus ua neej lawm ces nws quaj quaj kawg nkaus thiab. Ces tuaj txog ces tuaj quaj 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 da plhws ntshis tus me ruam los tus me ruam tuag dai ncuv rau ntawd lawm. Ces nug leej twg tsis lees ces peb hlob ntawd thiaj li tau los mus hais tias yog tsis lees ces yuav ua kev cai foom. Yog foom lawm ces yuav muaj kev khaum kev npam, yuav mus hu muam phauj tuaj tsawm ntag. Ces sib khoo sib tsuam sib tsuam txog kawg ces tus leej niam thiaj li los mus lees hais tias yog tus leej niam khi, yog peb tus nyab Tswv Vaj no khi. Thaum los mus lees li no ces Tswv Vaj npau taws heev ces Tswv Vaj thiaj li rho ob peb nrig ob peb ncaws tau hais tias yog vim li cas koj ho khi wb tus me nyuam qhov chaw ua neeg ntawd. Ces nws quaj luag lawm thov ces nws thiaj li muab piav hais tias xyov ua cas nws lub siab lub ntsws ntawd mas yuav mus ntxub tus me nyuam mas ntxub tshaj plaws. Ho tus me nyuam ntawd ua qhov phem phem qhov liam liam qias qias neeg ntawd los tsuas yog ua rau nws tej ris tsho, ua rau nws kom nws tau tu xwb. Ces nws ntxub dhau lawm ces nws thiaj li muab txoj hlua ntawd coj los khi lub ncauj qhov chaw ua neeg ntawd kom tso txhob tau zis es kom tus me nyuam mob tus me nyuam tuag. Ces qhov ua ntawd ces yog nws ua ntag. Ces chim siab npau taws heev lauj, ces tus ntxhais hlob ces yeej quaj qw hais rau leej niam hais tias niam, koj siab phem heev lawm. Kuv yog koj tus me nyuam ces kuv foom ntag na, kuv foom kom koj khaum ntag. Ua cas koj tsis hlub kuv tus me kwv ruam es koj yuav muab kuv tus me kwv ruam ua li no, kuv foom ntag. Tsim nyog hais tias kuv mus ua neej lawm es koj hlub kuv tus me kwv no, es koj yuav cia kuv tus me kwv no, nim no khi li no nws lub plab zis no nruj nreem txog rau qhov hais txoj hlua no daws tau cov zis mas paim tuaj. Ces tus ntxhais quaj quaj, tus ntxhais mas ntaus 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 tus leej niam tej plhu, ntaus ntaus tej nrab qaum tej caj npab tes taw ntawd mas quaj da av tuam tes tuam taw. Ces yog li no lawv cov laus lawv tau muab tus nyab Tswv Vaj no coj los mus cem pov khawv nkaus na. Ces Tswv Vaj yeej hais tias Tswv Vaj tsis yuav lawm los tus nyab quaj thov ntuj thov teb hais tias nws yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm, nws paub nws txoj kev txhaum lawm. Thov kom Tswv Vaj rov qab hlub nws ces tau muab tus ruam no coj los mus ua dab ua qhua ua qeej ua nruas ces thiaj li tau mus hu muam phauj tuaj tsawm. Qhov hu muam phauj tuaj tsawm no mas tsawm txhawm rau qhov hais tias kuv txiv peb hlob lawv cov no lawv ib caj ib ces ib txhiab ib txhis los mus lawv yeej tsis muaj qhov yuav yug tau me nyuam ruam. Ces kom tiam tom ntej tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv mus ua neej los kom tsis pub kom muaj me nyuam ruam ntxiv lawm, kom tsuas muaj txij li Tswv Vaj nkawd tus ntawd lawm xwb. Ces los mus ua dab ua qhua tag rau tus ruam no thiaj muab tus ruam no coj mus faus. Ces Tswv Vaj hais tias Tswv Vaj yeej tsis yuav lawm, yog poj niam siab phem lim hiam npaum li ntawd muab tus me nyuam yus roj yus ntshav kiag yus tseem tua tau ces tsis yuav lawm los tej neej tej tsa, tej kwv tej tij, tus niam Tswv Vaj no quaj qw thov ces ua txog kawg ces peb tus tij laug Tswv Vaj no rov qab yuav tus nyab nraum nruas thiab. Rov qab yuav ces los mus ua neej na, los mus ua neej ces yus ntsia ntsoov ua neej los mus ntag. Ces ua neej los mus tom qab no mas peb tus nyab ntawm no tau los mob ib lub mob mas thaum pib mas yog lub me nyuam pob xwb na, mob kiag rau ntawm sab plhu uas yog sab laug puab lub kaum ntswg lub pob txiv ntswg ntawd ntag. Ua lub me nyuam pob li lub pob txhuv rau ntawd xwb, ces pheej khaus ces pheej muab khawb ces pheej voos pheej ua paug voos ua paug. Mas yus muab ntsia li txheej niam no mas tej zaum lawv cov tub txawj ntxhais ntse los yog cov kawm siab mas lawv yuav hais mus rau suam hais tias mob cancer los yog mob mab lees lawm. Tab sis mas yus muab ntaus nqi los mus mas yuav tsum yog kev khaum kev npam lawm, vim rau qhov hais tias lub pob ntawd su mas tsis yog su me me na, nws fuam thaum pib mas me me quav luaj lub me nyuam pob txhuv luaj lub ntsis koob xwb. Tab sis yim khawb yim o yim khawb yim ua paug ces ob sab ntug ces o liab ploog, lub qhov muag sab laug ntawd ces txawm loj tshaj sab pob kub saud. Ces lub ntawd o ces lub ntawd mas lwj mas nws lwj rau hauv lub qab, nws tsis yog lwj rau sab saud. Lwj rau hauv lub qab no ces thaum lwj li ntawd ces tus nyab Tswv Vaj no lub qhov ncauj ntawd mas nws rua ras na. Ces nws pw ces nws ua tsis tau li cas ces cov kua lwj kua ntshav ntawd ntws los mus mas tsis yog ntws kom dhau rau pem rau nrad, ntws los mus nkag rau lub qhov ncauj ntag. Qhov no mas yog qhov yus pom yus ntseeg tau hais tias yog kev khaum kev npam. Thaum tus nyab no los mob txom txom nyem, lub mob ntawd fuam loj loj ob sab ntug rau no mas liab ploog ci hob npaum nkaus lub ncauj rwj, tab sis lub ncauj lwj ntawd mas cov kua ntshav kua paug ntawd mas ntws si los mus. Ces muab cov ris tsho cov phuam mos mos ntawd coj los mus so tus leej niam ntawd lub qhov ncauj so npaum li cas los cov kua ntshav ntawd yeej tsis txawj tag. Ces mob mob ces nws yeej quaj huv ntuj qaws ho ob txhais tes ces yeej thov ntuj thov teb hais tias kom nws lub mob ntawd zoo. Tab sis cov kua ntshav ntawd ntws mas tsis yog ntws kom tawm los nraum no, koj so tau li cas ces tag li ntawd, yog koj tsis so ces ntws nkag rau lub qhov ncauj ces nti tsis tau los mus lub qhov ncauj txhav tag ces kawg yuav tsum nqos cov kua lwj ntawd mus rau hauv plab xwb. Ces thaum nws los mob li ntawd nws txom txom nyem lauj. Ces ib txhia mas lawv yeej hais tias yog tim nws los mus tsim nws tus tub ntawd. Ib txhia lawv hais tias niag lub mob ntawd los mob ncaj xwb. Ces los mus ua neeb ua yaig los mus nrhiav tshuaj kho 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 peb tus nyab ntawd ces txog ntua rau thaum nws yuav tuag es xyoo 88, 89 ntawd ntag na. Ces xyoo ntawd ces yog xyoo nws mob hav heev, lub mob fuam loj loj es yeej noj tsis tau lawm es cov kua lwj ces ntws li cas rau hauv rov qab rau hauv nws lub cev hauv ces nws cia tau nqos tau noj li ntag. Ces yog li no tus nyab Tswv Vaj no thiaj li tau los mus piav los yog los mus tham qhia rau sawv daws hais tias nws lub neej mas nws tsis yog tsim nws tus tub ruam xwb. Nws lub neej mas thaum nws nrog nws niam nws txiv nyob rau tom niam tais yawm txiv lawv lub zej lub zos nws tseem yog me nyuam ntxhais hluas nkauj mas nws twb tsim tus ruam ntawd los mus lawm. Ces qhov nws ntaus nws tsim es tau ntiab tau nto ntawd mas niam tais yawm txiv yeej hais tias niam tais yawm txiv yeej pom tus ntxhais yeej coj phem li ntawd rau tus ruam. Tab sis lawv kuj cob qhia lawv tus ntxhais kom txhob ua li ntawd rau ruam. Muaj zaub muaj mov ces hais rau noj xwb, tsis muaj zaub muaj mov ces nim no ua tau thaum twg mam li pub rau ruam noj los yeej tsis ua cas. Tab sis mas lawv tsis pom txog qhov hais tias nws tau muab quav rau ruam noj ces nws thiaj li tau muab piav na. Thaum muab piav no mas twb yeej yog mus hu cov neeb txiv neeb txiv yaig es ua neeb leej leeb los yog tuaj ua neeb saib ua neeb kho seb yog tim dab tsi ntawd lawv twb los mus nug hais tias seb nws ua neej nyob nws tau ua qhov phem qhov tsis zoo tau tsim dab tsi tseg kom piav kom meej kom tseeb lawv thiaj yuav pab tau. Cov ntshe niag mob mob txom txom nyem thiab lauj, thaum tuaj ua neeb kiag ntawd mas nws tsis kam qhia na. Tab sis tus ntxhais hlob hlob mus ua neej twb tsheej cuab ntseg yim lawm, tus ntxhais no tuaj mus zaum tus leej niam, tus ntxhais tuaj quaj qawm, peb mus saib ntag. Mus zaum ntsia ntawd tus nyab no ntag, tus ntxhais thiaj li ua tib zoo nug hais tias, Niam, mob tag npaum li koj, txom nyem npaum li koj, koj qhia peb seb koj tau ua yam twg tsis zoo los es yog koj tsim peb tus nim no kwv ntawm no koj thiaj li zoo li no xwb los yog ua cas? Koj qhia kom meej kom tseeb na. Ces nws quaj quaj, nws thiaj li tau los mus piav qhia hais tias nws tau muab quav rau tus ntxhais ruam ntawm no, mas nws yeej tsim tus ntxhais ruam ntawd puag nram ntej ub los lawm. Ces yeej muaj li cov txiv neeb lawv tau nug tau hais nws, ces nws piav tag li no ces nws mam li los tham txog rau qhov nws tsim nws tus tub, uas yog tus tub Vwm Ruam no. Ces thaum no chim chim lauj, los kuj ho hlub hlub thiab na, vim rau qhov tias mob txom nyem lub pob kua lwj ntawd mas yeej loj loj tas zog ces thiaj li tau mus hu tau ib tug yawg tuaj ua neeb na. Ces tus yawg ntawd hais tias, Ob, yog kom pab tau ces kawg nim no mus nrhiav kom tau tus ntxhais ruam ntawd lub ntxa, es nqa kom tau nws ib qho av los yog mus nqa tus tub ruam ntawd ib qho av puag tim ntxa los mus ua kev ua cai seb pom zoo lawm xwb. Ces tus ntxhais ruam uas tau tsim puag thaum nws yog me nyuam hluas nkauj es nyob rau tom niam tais yawm txiv lub zos mas nws yeej tuag nws lawm thiab. Ces kuv mas kuv tsis yog tus uas yuav mus rau tom niam tais yawm txiv lub zos, tab sis kuv tau nrog kuv tus niam laus uas yog peb tus nyab Tswv Vaj tus ntxhais hlob no wb tau mus tim ntxa ntag na. Wb mus tim ntxa ces wb thiaj li tau mus thov tus tub Vwm ntawm no hais tias kom nws ho zam lub txim pub rau nws niam thiab, ces wb mus nqa tau ib co av li tus txiv neeb txiv yaig ntawd tau hais. Ces nqa coj los ua kev cai tag los tus leej niam tsis zoo, ces tus leej niam mob mob quaj huv ntuj qaws lauj. Cov kua lwj ntawd mas koj so tau li cas ces so laib li ntawd xwb. Yog koj tsis nco so lawm ces cov kua lwj ntawd ces nkag rau leej niam lub qhov ncauj tag. Ces thaum tus nyab Tswv Vaj no los piav cov teeb meem tag ces sawv daws thiaj li paub hais tias nws yeej yog ib tug neeg coj lub siab phem siab nyoos puag thaum nws yog me nyuam ntxhais los lawm. Nws lub siab phem siab lim hiam ntawd mas nws yeej yog phem puag nruab thiab los lawm. Ces kho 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 txom nyem tas na, nyuj twm qaib npua los poob tag, nim no nyiaj txiag los mus fiv neeb fiv tshuaj npaum ub npaum no ces txom txom nyem na, tus tij laug Tswv Vaj no txom txom nyem. Ces sawv daws sib pab kho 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 tus nyab no ces txog kawg tus nyab tsis zoo ces tus nyab tuag lawm. Tus nyab tuag mas peb hlob lawv tseem rov qab mus hu muam phauj ib tom tuaj mus ua kev cai tsawm ib yam qub thiab, kom txoj kev khaum kev npam kev liam kev qias mas los poob xaus txij peb tus nyab ntawd xwb. Ces thaum ua cov kev cai li no tag rau tus nyab, coj tus nyab coj mus faus lawm ces mam li ua lub neej los mus tom qab no kuv twb 20 tawm lub xyoo kuv mam li los yuav kuv tus txiv. Mas qhov teeb meem qhov kev tshwm sim no mas yog tshwm sim raug kiag rau peb hlob lawv tsev neeg los yog tus tub tus nyab, yog kuv tus nyab kiag. Kev khaum kev npam yeej muaj tiag tiag, yus tau pom ntawm yus lub qhov muag los lawm. Tus neeg coj phem coj lim hiam nws yeej tau txais yam phem phem, txais yam tsis zoo. Lawv cov laus lawv muab piav rau peb hais tias qhov peb tus nyab ntawd los yug tau tus tub Vwm Ruam ntawd los tej zaum yeej yog tim nws tau tsim tus ntxhais ruam ntawd ua ntej los, nws thiaj yuav tau ib tug ntawd los rau nws tu, thiaj yuav tau ib tug ntawd los rau nws saib xyuas kom nws ntxub ntxub los mus tsim nws ntag. Ua txog kawg ces nws thiaj li tau muab txoj voj hlua ntawd los mus khi nws tus tub qhov chaw ua neeg, thiaj li tau los ploj los tuag lawm no na. Ces qhov no yog ib qho kuv yuav tsis muab pem tej nram tej coj los mus tham, kuv yuav muab tham li qhov kuv tau pom tau ntsib ntawm kuv lub qhov muag los mus, thiab kuv yuav muab tham raws li cov laus lawv muab piav me ntsis me ntsis los yog tus nyab tau muab piav tseg na. Es kev khaum kev npam muaj tiag, tus neeg coj zoo yeej tau zoo, tus coj phem yeej tau phem. Es zaj no yog ib zaj kuv pom lawm kuv muab tham rau sawv daws mloog ua kev paub kev kawm. Es kom peb ua neeg nyob txhob mus coj lub siab phem siab lim hiam, koj ua qhov zoo ces yuav tau zoo, ua qhov phem ces yeej kawg tau phem li tej laus tau hais tias, kev khaum kev npam nyob rawv ntawm nruab pliag, koj ua hnub no tau hnub no, ua tag kis yuav tau tom ntej xwb. Es peb xyaum ua qhov zoo thiaj tau zoo na. Mas zaj kev tshwm sim no kuj yog ib txog tshwm sim rau kuv tsev neeg los yog kuv tus nyab kiag. Mas niaj hnub tam sim no cov me tub me nyuam los rau cov viv cov ncaus, cov ua neej nyob cov coob na, cov tau nruam sim mus lawm los kuj nruam sim mus lawm. Es zaj no yog ib zaj kuv tau pom ntawm kuv lub qhov muag coj los tham ua kev paub kev kawm rau txhua leej txhua tus, kom peb ua neej nyob peb cob qhia tej me tub me nyuam lauj, peb ho coj lub siab kom ncaj kom zoo es thiaj tsis muaj tej kev tshwm sim no los poob raug rau yus lub cuab yim neej na. Es kuj yog ib txog kev tshwm sim uas tu siab txaus hlub thiab kuj yog ib txog hais txog rau tus ntse ua neej nyob saib tsis taus tus ruam, muaj kev khaum kev npam. Peb ua tib neeg nyob ces tsis yog hais tias koj ua saib tsis taus tus ntse es tus ntse foom koj, koj thiaj khaum thiaj npam. Koj ua saib tsis taus tus ruam mas tus ruam foom koj mas koj haj tseem npam tseem khaum loj tshaj tus ntse foom na. Es peb ua tib neeg nyob yog tus twg coj phem lawm ces tus ntawd yuav tau txais yav phem phem los rau nws lub neej. Es yog yus coj zoo lawm ces yus yeej kawg tau zoo. Lub ntuj daim av Vajtswv Yawmsaub yeej yuav foom koob foom hmoov los rau yus kom yus tau txais yam zoo zoo xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov uas hlub thiab hmov tshua sawv daws, xws li txoj neej neeg uas yog muab los ntawm tus niam tsev Vam Meej Yaj nyob rau sab teb chaws Amelikas kuv muab tham coj los xaus tseg rau qhov no na. Es thaum kawg no kuj yog ua tsaug ntau ntau rau koj tus ua muam los yog ua niam tsev uas koj tau muab koj zaj kev tshwm sim los rau kuv tham rau peb mloog ua kev paub kev kawm thiab. Qhov twg kuv ho tham tau tsis meej tsis tseeb no los thaum koj hnov txog koj ho zam lub txim pub. Es ib tsoom mloog sawv daws, qhov twg kuv ho tham tau yuam kev rhuav nej mloog tag lawm los vam thiab cia siab hais tias yog ib zaj rau peb mloog ua kev paub kev kawm thiab yog ib zaj muaj txiaj muaj ntsig rau peb qhuab qhia tej me tub me nyuam ua neej nyob no rau tom ntej na. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm zaj lwm lub caij nyoog, es sawv daws nyob zoo, peb mam li ho sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.